ጫልክ Orortio amanna annu diwoyanno ye agurro amannu manni welloa qolau qaalikki renonka kaisa atu caalikki Maganu qaali lubbo qolanno Maganu qaale lubbo qolanno amalesino illifantanno qaqullewa tawassitanno. Mootichi baxantino roduuwi amuwu annu hiitto keeshshitini anninkenna mootichinke maassamiha ikko Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni konni daninni Maganu qaale xiinxallinanna isi eltoyi aganna dirra sa'ayino su'misi maassamiha ikko techo hananfoommo sasu agani xiinxallo giddo settikki roso haa'ne shinqoommohu Maganu qaale tirrayi gara woyim xiinxallinanni gara yaanno sasu agani birxichi giddo techo settikki rosonkeetina hakkuyi birxichino yaannohu Creation Genesis as Foundation Part 1 kalaqa woyim kalaqama kalaqu maxaafa kaimu gede umi gafa yaannoha haa'neti Pastor Beyene Baraasi wido shinqoommohu baxantino roduuwa daganke mereero tenne sa'u lamala giddo Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrinsoommo. Maganu diruyi diru yannate yanna iillishayi noonke daafo sayisayi noonke daafo su'misi maassamiha ikko. Tayixe ayyaani koronu ledo amadaminohunni mannu albi gede gamba yee ayirrisano hoogiro Maganu annasi iillishosihura assiyosihura galaxxayi sayisiyo ninkeno hattooti. Maganu baalante maassamiha ikko. Techo xiinxalluwa qummeessa ikkitawo base nabbambe ka'ne xiinxallonke widira eankera albaanni paasteri Maganu addi asse kaa'lanke gede huuccatto assanke baalunku huucci'no. Kalaqaanchonkenna annanke galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko kalaqoottonkehu ateeti gatisoottonkehuno ateeti hasiisaankere baala oottonkehu ateeti lubbote worattonkehu ateeti eanke fulanke atenniiti galatu ate Maganinkera ikko diruyi diro yannate yanna sayisatto barra aattonkehu ateeti ati ninke ledo heera hoogottoro ate anga kaa'la hooggoommero bire bire hawammommonka kawoote techo geeshsha irkisse agarte allaalte iillishshoottonkehu ateetina galatu atera Maganinkera ikko. Xaano tenne saate qaalekki fanneemmote ati wodaninke ille fanattora huucci'neemmo. Maganu qaali tenne yannune kulleemmote uminke qaale kikki ate qaale sayinsammora kaa'linke. Arrawonke surrenke ayyaanikki zayite buuri. Ninkeno macciishshitankereno baala addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Pastor Mootichu batise maassi'rohe baxantino roduuwa techo qummeessinke base hawantihu Yohannisi sokka fooliishsho mitte mitteteyinna shoolete geeshshinniiti. Albano assineemmonte gede hatte base Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni nabbambe ka'ne xiinxallote widira hinge ha'neemmoha ikkawo Ingilizete afiinni balaxe nabbaweemmo. Greetings, brothers and sisters. Very glad to meet with you once again from Ethio Agape Bible Study. Today we will be doing lesson 8 in the quarterly study of how to interpret the Bible. Our today's topic says Creation, Genesis as Foundation, Part 1. We believe you will find blessed studies in English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and many other country languages. So please go for the one which you understand well. Not just listen or watch, but join hands as you study with us, as you share, like, subscribe, and contribute to your level best. Brothers and sisters, we would be very glad to tell you that if at all you have not came across this news, last week Sidama people celebrated annual New Year, which is Fiche Chambalala. We are very glad for that and praiseful for the Lord to take us from year to year. If you are more interested, you may read about Fiche and Chambalala from the UNESCO sources, because it is one of the UNESCO registered intangible world heritage. As Christians, as followers of Jesus, we celebrate this the way the Lord is pleased with. Sing for him, we recount the blessings we got from him in the whole year, and we lay our upcoming year in his hands. Today's memory text is taken from John 1, from 1 to 4. It reads like this in the New King James Version. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. In him was life, and the life was the light of man. As you might remember, we read the memory text and greet our family in English, Amharic, then the main study go in Sidama language. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር አምላካችን የተመሰገነ ይሁን። እጅግ በጣም ደስ ይለናል። ዛሬ መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም በሚል ርዕስ 8ኛ ትምህርት ዘፍጥረት ወይም ፍጥረት የዘፍጥረት መጽሐፍ እንደ መሰረት እንደ መነሻ በሚል ምዕራፍ 1 ወይም አንደኛ ክፍል እያየን ያለነው። እግዚአብሔር ቢፈቅድ ሳምንት ደግሞ ክፍል 2ን አብረን የምናይ ይሆናል። የዛሬው መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ዮሐንስ ምዕራፍ 1 ከ1 እስከ 4 ይሆናል። እሱን ከማንበብ በፊት ግን አንድ ሐሳብ ላነሳ እፈልጋለሁ። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ሲዳማ ሕዝብ እንደዚሁም ደግሞ የሲዳማ ሕዝብ ወዳጆች እና በዓለም ዙሪያ ያሉ ወገኖች ባለፈው ሳምንት ውስጥ የፊቼ ጫምባላላን በዓል አክብረናል። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። እግዚአብሔር ከዓመት ዓመት ከጊዜ ጊዜ ሲያሻግረን ምስጋናውን ልንቆጥር ራሳችንን ልናይና ከፊት ለፊት ያለውንም ዘመን በእግዚአብሔር ፊት ልናቀርብ ያስፈልጋል። አንዳንድ ሰዎች የተለያዩ ጥያቄዎች አሏቸው። ፊቼ ምን አይነት በዓል ነው? ኢሬቻ ምንድነው? የተለያዩ አይነት ጥያቄዎች አሉና እውነቱ ግን የቀን አቆጣጠር ወይም ደግሞ የካለንደር አቆጣጠር ነው። በዓለም ዙሪያ በጣም ብዙ ናቸው። እኔ ያለሁት ኮሪያ ስለሆነ የኮሪያውያን አዲስ ዓመት አለ፣ the lunar calendar የሚባል። ቻይና አላት፣ የተለያዩ ሀገሮች አላቸው፣ ኢትዮጵያም ውስጥ የተወሰኑ አሉና እንግዲህ ሁሉንም ስናከብር እንቁጣጣሽን ቢሆን January 1st ቢሆን የኮሪያዎቹን የኢሬቻን፣ ጫምባላላን፣ ጊፋታን ሌሎችን ስናከብር እግዚአብሔርን እያመሰገንንና እንደ እግዚአብሔር ሰው ከእግዚአብሔር ቃል ጋር በሚስማማ መንገድ ህይወታችንን እያየንና ሁሉ ነገር እያመሰገንን ልናደርግ ይገባል የሚል ነገር ለማስተላለፍ ነው። የዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 1 ቁጥር 1 ላይ የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ በመጀመሪያው ቃል ነበረ፣ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ፣ ቃልም እግዚአብሔር ነበረ። ይህ በመጀመሪያው በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ። ሁሉ በእርሱ ሆነ፣ ከሆነውም አንዳችስ እንኳ ያለ እርሱ አልሆነም። በእርሱ ሕይወት ነበረች፣ ሕይወትም የሰው ብርሃን ነበረች። ብርሃንም በጨለማ ይበራል፣ ጨለማም አላሸነፈውም ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ ይህ ጥናት በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። ነገር ግን ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ፣ የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት፣ ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን፣ ካንሳስ ሲቲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እንዲሁም ሌሎችም በርካቶች በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ፣ እንግሊዝኛ የሚያቀርቡ ስላሉ በምትችሉት ቋንቋ እንድትሰሙና እንድትመለከቱ ብቻ ሳይሆን እንድትካፈሉም በአገልግሎቱ በተለያየ መንገድ ቢያንስ share በማድረግ፣ like በማድረግ፣ ብትችሉ ደግሞ ጥናቶቹን አብሮ በመስራት፣ በመተርጎም እንድታግዙን እንፈልጋለን። ክብር ለጌታ ይሁን። Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke hananfeemmoha ikkawo. Qummeessinke haraminohu Yohaannisi 1:1-4 geati Maganu qaali togo yaanno. Balaxe qaalu noonka, qaaluno Maganuyiwa noonka, qaalu umisino Maganohonka. Kuni balaxe Maganuyiwa heeri, baaluno isinni ikki, ikkewori giddo mittuno isiweelu ikkinohu dihee'rino. Isiwa heeshsho no, heeshshono mannu caabbichooti. Caabbichu tunsichu giddo xawaawo, tunsichuno diqeeliyosi yaanno. Maganu galatu iillo. Tenne hedo addi addi daninni Paaster Beyyene Baraasiyo ledo kayinseemmona. Paaster, umi xa'mo'ya ikkitaahu Maganu qaali "in the beginning" ወይም በመጀመሪያ yaanno woyite፣ balaxe yaanno woyite hakko qaalinniiti Maganu qaali ወይም Qullaawu Maxaafi hanafaahuna borreessama. Ani konni qaali giddo ወይም balaxe yitawo hedo giddo mayi mayi hedo kayisa dandiineemmoro haranchuyi kulattonke. "In the beginning" yaanno qaale balaxe, hundaho, hanafote, xintaho yaate dandiinanni. እና መጽሐፉ qaali kalaqamu maxaafi hatto yeeti jammarawo "in the beginning" yee jammarawo. Woleri kalaqamikkinni, mittoreno assikki balaxe hundaho. Hatto yaa mayyaate? Isi umisi Maganu mittoreno nookki darga balaxe Maganu noota, kalaqamu kalaqamaho isi albiidiha ikkinota, kalaqamu baalu isiwiinni fuleyota kulaanke yaate. Maganoho yaanno qaalira Ibraayisxete Elohim yaanno qaale xaqqa'mino, horonsi'rino. Elohe mitto Maganooti yaate. Elohim yinayihu mittu aleenniti yaate. Anna, Beetto, Qullaawa Ayyaanaati yineemmoha ikka dandaanno. Hatto yine tirate dandiinanni. Mittu aleenni ikkinota kulaa yaate. Hundaho Maganu no yaate. Mamooteeti hakku hundaho yinayihu? Arrishsho kalaqantukki, umi arrishsho iima xabbukki yaate. Mamooteeti umi arrishsho xabbinohu? Ayino afinohu dino. Kalaqaanchu afi, isooti xawisinohu. Umi arrishsho xawisinohu isooti. Umi arrishsho xabbukki, umi beeddakko gordoho leeltukki, aganu umihu fulikki, mittuno nookkiwa balaxe Maganu no yaate. Maganu barra kiirrikki, umi barraati, layinki barraati yine agana kiirrikki, diro kiirrikkinni albaanni Maganu no yaate. Isi gedensaanniiti kuni baalu dayinohu. Tini jawa egennooti. Wolu lowori maxaafu giddo ronseemmoti noona umiti kayinni ana leeltaa gede tenneeti. Mamiichi dangoommoronna hiitto ikkine dangummoro afa lowo egennooti. Maganu kalaqaancho ikkinota afa umita ninke Maganu anga kalaqammoommori ayirraddaho yaate. Umonke shollishate dihasiisanno. Maganu anga kalaqaminohu ayirradoho. Kalaqinonkehu isooti. Maganu kalaqaancho ikkinota afa Maganoho calla Magano calla magansi'neemmo gede assitaanke yaate. Tenne kalqete aana wolu magansi'nayihu dino. Mayira? Kalaqinohu dino. Kalaqate yaanno qaali woleho diloosi. Wolewa dihoronsi'neemmo konne qaale. Mannano ikko ayino kalaqa diafanno. Kalaqaanchu mittoholla Maganoho. Hundaho balaxe gordonna gobba kalaqi. Gordonna gobba kalaqi balaxe. Kalaqa calla ikkikkinni kalaqinore baala agare togo asse angase amade no yaate. Kalaqino daafira calla dikkino Magano guwisi'neemmo. Kalaqe hune diagurino. Kalaqihu gedensaanni dihawino mama nooro. Kalaqino kalaqama mama nooro dihawino. Afe no mama nooro. Na kunniraati Magano guwisi'neemmohunna Magano magansi'neemmohu kalaqaancho ikkino daafiraati. Balaxe yaanno qaali wole mancho leellishaanke. Isi hegereha ikkinota. Kaima diafi'noho, kaimisi konneeti yineemmo barri dino Maganoho. Kaima diafi'no. Gumulono diafi'no, konne barra goofa yinanni dino. Kaimuno dinosi, goofimarchuno dinosiho. Hegereho yaate. Hakkiichi sae tini ane surre iso Maganu kultawo gari dino. Kaima dinosi, goofimarchuno dinosi. Isi hegere Magano ikkinota kulaanke hakku kaimaho yaanno qaali. Na wona hanafote nabbambi xiqisetahu balaxe Maganu no, balaxe qaalu nooti yaanno, qaalu no. Hakko qaalino Maganunniwa no. Qaalu umisi Maganoho. Ihu gedensaanni sayikki kiiro aana baaluri isi ikkino, isiweelo ikkino mittuno dino yaanno. Hakku qaali Yesuusaati. Balaxe qaalu no, qaaluno Maganunniwa no, qaaluno Maganoho, baalu isi ikki, isiweelo ikkinohu mittuno dino yaanno. Hakkuyi gedensaanni 14 kiiro aana hakku qaali maala uddire tenne alame dayita kulawo yaate. Na Ajuujate maxaafira 1 8 aana Alfanna Omeega yeeti isi daafira coyira yaanno. Mayyaate Alfanna Omeega yaa? Girikete fidalera xa ninke H na P yineemmo Amaaru fidalerana Ingilizenyu E na Z yinanni fidale no. Umitinna goofimarchuti yaate. Maganu umihuno isooti, goofimarchuhuno isooti. Isooti beettisi widoonni qole tenne alame kalaqinohu Ibraawuyaani 1 aana la'neemmo gede ikkiro yaate. Na Maganu kalaqaancho ikkinota afa Maganinkera isira iso magansi'neemmo gede assitaanke ninke uminkerano aarinoommore ikkinoommota shollaataamma ikkinoommokkita Maganu anga kalaqammoommore ikkinoommota kultaanke yaate. Hakkiichi sa'neno woleno Maganu dani kalaqamino mannira ayirrinye uyineemmo gede assitaanke yaate. Maganu kalaqinore ayirrinye uyineemmo gede assitaanke yaate. Kunnira hundaho balaxe hanafote xintaho Maganu gordonna gobba kalaqino. Isi noo daafiraati yaate. Wolu mitturino kunino yinayiri nookkiwa. Isi ledo layikkihu sayikkihu nookkiwa hundaho isi callu noota isi umiidiha ikkinotaati kula. Isu miidiya ikkiro wolu nookkiha ikkiro xatechono isi isonna isi ledo amadamiyore baala isire ikkiyore baala ayirrisate hasiisawo yaate እና konneeti yaate afireemmo kalaqamu aana. Pastor mootichu maassabbe baxantine goduwa tege Pastor Beqqele nay soqqamaanchi qeesichi tenne qaale baxicho assiwe sabbakewota qaageenna balaxe Maganu yaanniiti qaalu hanafaahu kalaqamate daafira noo hasaawaha ikkiro hakkiinni sa'eyo hedo noosita heeshshonkera Magano balaxisiinsammo loosinkera Magano balaxisiinsammo hedonkera iqqidenkera Magano balaxisiinsammo hasiisawota rosiisanna qaageemmona heeshshonkerano Maganu balaxonke. Pastor Suffo xa'mo'ya hanni koyi kalaqu barrubba hiittooreeti techo mannu addi addire hasaawawu insa tewo gedee barrubbaatinso lowo kume lowo miliyoone dirraatinso hiittooti Maganu qaali tenne aana mayyaanno hawansite worattonke. እና wona hiitto gede kalaqamu barra laeyohunni መጽሐፍ ቅዱስete tamaare aana lowo geeshsha kibbo no yaate mimmitu ledo sumuu ditawo mitu mitu sayinsete Darwiini filsifinni ledo rosi ledo harate yee kalaqamu taarike lamala barri Maganu tenne alame lamalu barri lewu barri kalaqe layikki barra lamalki barra fooliishshino yite መጽሐፍ ቅዱስ kultawota mittu barri kume tonne kumeno lemoo kume dirono ikkate dandaanno Maganunniwa lamalu lewu barri di lee barraati lamalu barri di lamala barraatina lawishshiishaholla yite tamaarsiissaari no መጽሐፍ ቅዱስ nafa tamaarsiissaari መጽሐፍ ቅዱስete kayinni mittore kawanna ka'a higikkinni seekke xawise kulaanke gede ikkiha ikkiro mittu barri lemiina shoole sa'ateeti afi'notu. Maganu barraho yinohu kalaqamu maxaafa fooliishsho mitte kiiro sasete ontete geeshsha nooha la'neemmote Maganu iima caabbichu ikkona yii caabbichuno ikki caabbicho barraho yee woshshi tunsicho hashshaho yee woshshiya annu beettisira su'ma fushshawo gede hashshanna barra yee su'ma fushshiyohu Magano. Mitto barra lamewa beehe tunsicho hashshaho yee xawaabba barraho yee tunsichunna xawaabbu yanna sa'aa wote mitto barraati yaate mitto tunsichonna mitto xawaabba sa'aa wote mittu barranna mittu hashshi sa'aa wote mitto barraati. Hakkuyi gedensaanni layikki barrano mittu tunsichinna mittu xawaabbi sa'aa wote layikki barraati. Sayikki hanatto yaanniiti. Leyikki barra baala faayyaho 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 yaanni umi barra layikki barra sayikki barra yaanni kiira kiira harannaati la'neemmohu. Goofimarchoho lamalki barra Maganu loosiyo loosinni fooliishshiriyotaati maxaafu kulaankeho. ዘጸአት maxaafira fooliishsho lemoote kiiro settete tonaa mittu geeshsha nooha la'neemmote lee barra loosiri. Lee barra loosiri yaa lee barraati yaa lee barra lee kume diro dikkiyo woyi leyawu kume dirono dikkiyo mitturi maaxooshshu coyi'nohu dino መጽሐፍ lee barra loosiri lamalki barri kayinni Maganikki sambataatina hakko barra atino labbaa beettikkino miyaa beettokkino minekki soqqantaatino minikkira wosinchino saadakkino baala lamalki barra fooliishshidhe Maganu lewu barrinni looso loose gude lamalki barra fooliishshiriyona yee xawiseeti kuleyoho yaate. Kunnira kalaqamu barri wole lawishshuyi coyi'noha ikkikkinni lamala barraati yaa lamala barraati. Matsaafu kulaankehu konneeti kalaqamu matsaafa Zefitirati matsaafa fooliishsho 1, 3 5 la'neemmote hashshano ikki barrano ikki umi barra yaanno. እና kunnira noori dino yaate wole maaxammoricho afi'noommo dikkiyo giltsete kuni. Pastor Maganu maassirohe danchu daninni tenneno worootonkehu baxantino roduuwa ani umi digire'yara biology ወይም kalaqamu daafira ስነ ህይወት yinanni rosooti rosoommohu Addis Ababu University 4 kiilotena kuni evolution ወይም heeshsho dagginohu dikalaqanteetina addi addi daninniiti lowo miliyoone lowo biliyoone dirra giddooti yitawo hedo ani mittu rosi gede ofolleeti rosoommohu jaalla'ya leona Maganu kaa'leenna hakkuyi gedensaanno hakko qarqarira hedo'ya lowo geeshsha kakka'eyo daafo isi eltoe xaano maxaafa mitto Agape yaanno maxaafa borreessoommohu giddo mitte hedo ka'eyo tenneeti evolution evolution or creation halaalinta kalaqamme dangoommonso mulla tunceessuyi mulla umonke kalanqoommoreeti yitawo hedo noona harte kaayyo afidhino nabbabbinara mootichu baxilli koyinseemmo'ne maxaafa hasidhinayiri ninke teessoyi xa'minke xa woraqatu noohu hard copy nooha dilawaae kayi soft copy sonkeemmo'ne hasidhinayira baatooshshiweelo sonkeemmo'ne teessonkera xa'mo'ne worrenke mittu coye calla kowiicho kayise sa'a hasireemmohu mittu Itophiyaho noo borreessaanchi ayyaanaame soqqansho giddo noohu yaate togo yee borreessi Mellisacho Mesfin yinanniha su'masi soorroommo mayyi Magano ammantaa ikkiri kalaqama ammantaa ikkiri Magano leellisha dandiitinannikki daafo kalaqamu waro ikkeworicho kalaqammayi gara woyi noo ikkiri noo heerate widira Maganu abbanna leellisha dandiitinannikki daafo Maganu dino yitaanke yii. Kayinnilla halaalu maati? Insano Maganu heera hoogasi leellishshe ikkikkinni ninke Maganu heerasi ammanate anfoommo insano Maganu noo ikkita ammanate laaffiyo. Daafo hawe hawe sayinsete togo wo'naalshuyi በሙከራ የሚረጋገጥ yinayirichi noori dino konni qarqaru. Maganu ammana qaalunni heeshshote la'nayi ammanate ha'nayi doogooti. Maganu dino kalaqamu no dikalaqameyo yitawo hedono wolu dani no ammana ikkina sayinsete yine nafu woshshate ayirraa coyeetina roore maxaafinni hedo haadhinara mootichu baxilli koyinseemmo'ne Paaster Maganu maassirohe. Suffawo xa'mo'ya Maganu baalaricho lewu barri giddo kalaqe lamalki barra ma assi? Lamalki barra ma kalaqi? Ninke Sidaamu afiinni coyi'neemmo woyite saaminti woyi week yaanno lamala lamalate yinayi hasaambeemmo. Tenne lamala giddo lewu barri la'neemmoricho gordo, baatto, manna, saada kalaqinoha ikkiro lamalki barri daafira Maganu qaali yaannota haransite kurattonke. Xaano lamalki barra maricho assiro la'neemmohu kalaqamu maxaafi giddooti. Kalaqamu maxaafi Zefixirete yite yaate umi fooliishsho aana Maganu lewu barrinni tenne alamenna alamete giddo kalqete giddo heeraare baala kalaqeota la'neemmo. Lamalki barra namaasi mayyaanno layikki fooliishsho aana baattono gorduno gobbano giddose noori amaddewori baalu goofi kalaqame goofi lewu barri giddo yaate. Maganu lewu barri giddo loososi gude lamalki barra fooliishshiri. Lamalki barra maassiri xalashshino yaa. Lamalki barra sambata kalaqeyo yaate. Sambata kalaqeyo. Barru baalu ditoontilla lemina shoole saade afi'no. Xalala barraatinna xalala ikkiyokki barri maassameyo barrinna maassameyokki barri dino yitaalino. Matsaafu kayinni no yaa. Lee barra tenne alame kalaqihu gedensaanni lamalki barra sasaricho fooliishshiri mite. Lamalki barra maassiri mittu maassamo barri no yaate. Lame sayikkita xalashshiya. Matsaafan abbambayi wote ameen ameen ameeniiti. Maganu qaaleeti ameen yaate hasiisa matsaafu likkete. Tenne alame Maganu balaxe gordonna gobba kalaqi yite tsaafu anga hakku matsaafi lamalki barra fooliishshiri yino isooti yaate. Ameen ameen yinayi dange hakkiichira iillineemmo wote wolere yaate dandiineemmo. Na xa tenne yanna la'neemmo wote lamalki barri Maganu sambata ikkiyota adhitaakkiri ammantaakkiri wo'mitiyo. Awuroppaho yanna soorrine bashsho uhude mite sanyo lame yinayi leekki barra arbe assine lamalki barra sambataho xaa geeshsha noo kaalenderena hattenne soorrite sanyo mitete jammarte lamalki barra hudenni assate loossayi noosino no hattono no yaate. እና alamete manni mitto barra gamba yine mitto barra fooliishshi'niro qarru dino, mitto barra hasi'ni ama fooliishshi'niro qarru dino diyaanno Maganu qaali. Isino mitto barra sammi yee difooliishshirino. Hakko barra fooliishshirate hasiisa barra seekke kuliyo yaate. Hakkuyi gedensaanni kuni qixa kalaqamahooti. Maganu lamalki barra fooliishshiri, maassiri, xalashshi kuni kalaqamaho. Tenne Musera tonne hajajo uyi wote, tonne hajajo uyi wote, xaano sambatu hajajo hakko tonne hajajo giddo shoolkita ikkite daggiyota la'neemmo. Wona yuummo gede lee barra loosi, lamalki barri Maganu sambataati, atino labbaa beettikki miyaa beettokki minekki loossa loossaati soqqantaati, borojjichu noohero borojjikki baalu saadakki minekki e'e wosinchi nafa hakko barra loosoonke yee tonne hajajo giddo woriyota la'neemmo yaate. Matsaafu Qiduse kuni matsaafi Maganu qaaleeti. Maganu qaale ikkona Maganu angasi ditsaafiyo togo asse. Tonne hajajo kayinni Maganu angasi tsaafiyo. Sambatu hajajo Maganu anga tsaafanteyo hajajo giddo mittete yaate. Hakkiichi saeno Ayihudootunniho sambatu yitaarino. Ayihudootu kalaqantukkinni alba Ayihudoota yinannihu su'mu fulikki Ayihudootu anni Abiraami kalaqamikki balaxe cubbu eikkinni gennetete giddooti. Addaamiranna Hewaanira Maganu sambata uyinohu yaate. Na hakka wodeeti Maganu sambatu barra fooliishshiriyohu, sambatu barra maassiriyohu, sambatu barra xalashshiyohu gana gannatete giddo heereeti. Tonnikki hajajono hatto taate. Hakkuyi gedensaanni Israeelete ooso doogo hadhanna ikkiyoonni affini gede doogo hadhaa wote diloosidhao, didaddaltao, doogote aana noo daafira sagale mannaho yinanni sagale iimii dirtannaati ittao. Lowo geya maalalsiisawo coyi maati? Barru tuqa dirra kuni mannaho yinanni sagale barru tuqa. Lamu barriya mitteenni dixinqi'nanni, mittu barriya ladhine ha'nanni. Miteekkine togo xa haafuur gamu hafuuraammi lamu barriya gamba assite adhituha ikkiro basabbase ba'a, fugude ba'a yaate, boe ba'a. Mittu barriya calla barru tuqa xinqi'nanni, barru tuqa xinqi'nanni. Leekki barra kayinni lamalki barra dirraokki daafira, sambatu barra dirraokki daafira lamu barriya gamba assidhao gede kulloonni. Wole wote gamba assidhuro, lamu barriya gamba assidhuro wole wote da'mullaana ba'aana Maganu hajajonni leekki barra lamu barriya nafa gamba assidhuro da'mullikki gataa yaate. Mayiraati? Maganu sambata ikkiyo daafiraati. Xa tenne xa yuummota Zetsaati maxaafa tonaa leete lemiina ontenna lemiina leete xaano kiiro lemiina ontenna sajjoote la'iniha ikkiro xa yuummota tenne afate dandiitinanni yaate. Tonne hajajo giddo mitto. Addis Kidaanewa dango, Haaru Gondoriwa dango. Haaru Gondorirana gatiyooni yiniha ikkiro Maatiyoosi onte tonaa lamalatenna tonaa lamalate tonaa honso geeshsha nooha la'neemmote ani higgenna masaalaano yitaaha soorrate didawommo, wonshate dawommo ikkina soorrate didawommo yaa. Hakkoye calla ikkikkinni woro higge dirrine la'nanni wote konne xa qaalu giddo xaafaminohunni higgete giddo xaafaminohunni mitte hilicci naxiwe qannassaari hooltaari heedhuha ikkiro gordu mangistera maa'nuulle shiimaaddaho yine woshshinayinsa. Assita kayi rosiissaari heedhuro gordu mangistera bayiruddaho yine woshshinayinsa yaanno qaale la'neemmo yaate. Mootichu Yesuusi disoorri yinanni wote disoorrino Yesuusi. Sambatu barra likkete xiwantewore hurseyo, sheexaanana fushsheyo, Ayihudootu Ayihuda assinannihu kun sajjina sette diro xiwameyo naaficha hurseyohu Sambatu barraati. Ayihudootu soorrite Maganu higge Maganu yinokki garinni likkete alee mannaho duha assite Sambatu barra mannu xiwammo nafa huraakki gede assite duha assiteyo Maganu hedo hedonni gobbaanni fulte tamaarsiisseyo Sambatu Sambata ayirrinsanni garana hakkoye mannu fushshatte mannu fushsheyo higge mannu fushsheyo higge Maganu higge giddo nookkita soorreyo ikkina Maganu Sambati disoorramino. Luqaasi shoolenna tonaa lee la'neemmote rosisi gede mukuraabe mari maxaafa uyineennasino anabbawi yaa rosisi gede yaa mayyaate di mitto barra calla hariyona mukuraabe hara rososiiti yaate. Luqaasi shoolenna tonaa lee la'neemmote Yesuusinni Yesuusa aguranna wolu naayeti Phaawuloosi Yesuusi qaxxare jawa mancho jawa sawaakichaati. Phaawuloosino Sambatu barra mannu gamba yinowa hara isira rososiiti yaate. Kunnira lamalki barri daafira maxaafu yaannonkehu haranchu konneeti. Baxantino roduuwa Maganoho bayiru galati iillosi Paaster Maassami. Sambatu daafirano hala'linshe hasaawate kaayyo afi'noommo lowo faayya ba'eyo aye mootichu eltoyi albillitte hattoo hedo kayinseemmo yine ammanneemmo. Amaaru afoo macciishshitinanniri kayinni Haranse tenne hedo Yohaannisi 9 aana Ethiopia Adventist Television ወይም Hope Channel Ethiopia aana shiqishoommo hedo Ethiopia Agape YouTubete Facebookete teessoo afi'nay la'inara mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Sambataho yaa Maganu lowo atoote giddo wore uyinonke barraati. Addinta ani xa heereemmo gobbara Kooriyaho xa Itoophiyahono lede wole lophiteyo gobbubbara lowo geya yannate qarri no. Mannu mannu ledo hasaawate, mannu umosi nafu layiirate ofolle yannate yinayiri lowo geeshsha ajjawona paasterino kulayi agureyo isi hiitto loosawo barru giddo mageeshshi yanna goxichu yitinoosiro hasaambayi aguroommona heeshsho yanna hoogate lowo geeshsha amadanteyote. Hanni kayi hendo sambatu hoogoomme Maganu konne atoote waa hoogoommenkero me"eho yanna afi'ne iso qaagate isi manni ledo Maganu mine gamba yaate mininke manni ledo hasaawe godo'le yanna afi'rate kaayyo afi'neemmo me"eho yine hendummoro sambatu mageeshsha atoote ikkinota la'neemmo. Maganu su'mi maassaminoha ikko. Hiikkoyiti sambatu yaanno aana wona paasterno kayiseyona addi addi hedo ka'a mitu mitu isi ani mayi xiwie qidaame ikko hamuse ikko maaksenyo Maganoho galaxxummoro magansirummoro Maganu macciishshaakki barri no yaanno. Maganu macciishshaakki barri dino. Maganu magansi'nayikki barrino dino. Baalanka barra baalanta yanna Magano magansi'ra hasiissanno. Kayinnilla wole looso agure wole barra daddalaahuno dadda'layi heereeti gate loosiraahuno gate loosirayi rosaahuno rosayi rosiisaahuno rosiisayi heereetina baalanka wole coye kayi agurre wo'mu wodani Magano magansi'nayi barri hakkuno isi uyino lamalki barri qidaamete barri lowo geeshsha atoote ikkiyotanna Maganuno ninkewi techono agaraaha ikkeyota la'neemmo. Maganu su'mi maassaminoha ikko. Paaster lame xa'mooti gattaaetina umiti hanni kalaqamanna maate ወይም creation and marriage yitawo hedo Maganu qaali mayyaanno hiitto amadanteyoho avansite worattonke. Muli yannayi kayise galtetenna gashshaanninna galtete ጉዳይ minu annina minaamate ጉዳይ hajo soorrantayi soorrantayi adhino. Lowore macciishshinayi hee'noommo. Adhanna adhamate daafira la'neemmote hunda Maganu hedo soorrantayi soorrantayi mannu soorrayi soorrayi harannaati la'neemmote. Amma horo Maganu hedowiinni gobbaanni fule harannaati la'neemmo. Maganu labbaahanna meyaata kalaqewo. Labbaaha mitto labbaaha labbaahuwiinni miqicho adhe miqicho fushshe meyaata ti kalaqewo. Wole labbaaha abbe labbaahanna labbaahu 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 ledo adhama gede diaffewo labbaahanna meyaata ti adhamaa gede affewo yaate adhanna adhamaa gede affewo. Xa kayinni tenne saatey lowo gobbara xa koye ani noommowa Kanaadaho lemuu diri albaanniiti mangiste higge fushshite labbaahu labbaahu ledo baxiha ikkiro baxamiha ikkiro adhamate dandaanno yitewo. Ani kawiichira Kanaada dawummote hakko dirootina Beete Kiristiyaanete labbaahunna labbaahu adhamanna laeemmo yee maroommo beete Kiristiyaanete. Laoommo labbaahanna lame labballo qeesichu lame labballo Maganu qaale anabbawe xa techo jammare kuni manni mimmitu ledo galtete insa badate wo'naalaaha heeriha ikkiro rumaminoha ikko yee lamenka hanqafisiisanna ille'ya lao. Mittuno mayira assatto yinohu dino. Gamba yino manni anga ganayi hagiidhayi wi'layi mitu mitu hagiirru wi'layi yaate ille'ya laoommo. Beete Kiristiyaanete giddo mite mite beete Kiristiyaanna labbaahu labbaahu ledo adhamaata fakkaddeyo yaate. Mite mite beete Kiristiyaanna labbaahu labbaahu adhamiro beete Kiristiyaanete agalgayootano ikkate beete Kiristiyaanete soqqantare ikkate dandiitawo yaate hattoo roso hattoo heeshsho heedhaari. Maganuna hunda Maganuna mayyaanno yiniha ikkiro Maganuno yii kalaqamu maxaafa fooliishsho 1 kiiro 24 26 geeshsha nooha la'neemmote Maganuno yii manna kalanqo daninke. Tenne baaru qilximme iima buubbanno ce'a saada gaxigalla baala ajajjawo gede ce'awo gede manna kalanqo. Iyu gedensaanni kiiro 24 aana Maganu manna danisinni kalaqi. Labbaahanna miyaata asse kalaqinsa. Maasirinsa. Mayyee maasiri? Batidhe. Ille ilamme. Ille ilamme. Hiitto ikke ilanna ilamaayya miyaati miyaati ledo adhanturo labbaahu labbaahu ledo adhamiro hiitto ikke ilamaayya? Maganu kalaqama sayisate ilama mitte ilama layikki ilamara qole sayisate Maganu hedo hundi ka'e labbaahunna miyaate adhante ilte ilante heedhara ikkina labbaahu labbaahu ledo miyaati miyaate ledo adhantara dikkiyo yaate. Xaano Zefixirati maxaafa 28 la'neemmote Maganu no togo yii. Manchu callisi heerara dancha dikkiyo. Isira dancha ikkaa gede isira kaa'litaasita kalaqeemmo yaanna la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni kiiro 21 24 geya nooha la'neemmote kalaqamu maxaafa fooliishsho 2 Addaami goxaawo gede asse Addaami miqichinni mitto haare miyaata asse loose Addaamira abbeenna Addaami lai wote kuni tini miqichi'yanni fultiyote miqicho'yaati miyaate yine woshshinose. Yihu gedensaanni kiiro 24 mannu annasinna amasi aguranno galtesi ledono mitto ikkawo. Annasinna amasi agurawo galtesi ledono mitto ikkawo. Labbaahunna miyaati mitto ikkitawo yaanno ikkina labbaahu labbaahu ledo mitto ikkawo yaannowi dino. Kuyi gedensaanni hatto yihu gedensaanni batidhe ille ilamme. Hatto yaa labbaahunna miyaati iltiyori adhante labbaahunna miyaati iltiyori labbaahunna miyaati adhante insa gedeeha iltaa gedeeti Maganunti hajosi yaate. Mootichu Yesuus Kiristoosino Maatiyoosi Wongeele 19 Kiiro 3 jammare kainoha la'neemmote mannu Maganu mitto assehu galtesi ledo tidhamate hasiisaakki gede. Maganu mitto assehuha ayino badate hasiisaasikki gede seekke kuliyo yaate. Kunnira kalaqamu maxaafi aana galtete daafira matsaafu kulaankehu konneeti. Hakkii gobbaa ikkewori Maganu hedora gobbaanni fulate yaate. Maganu hedora gobbaanni fulate yaate. Maganu di ati diafoottona aneeti afoommohu uminke heeshsho hee'neemmo yaate. Kalaqaancho mishate atti na tenneeti Maganu qaali kulannohu. Pastor Maganu batse maassirohe danchu daninni inano worootonkehu baxantino roduuwa Maganu qaali kulaankente gede Maganu aana diinu kayo sheexaanu diinimma kayota la'neemmo. Kuni diini guma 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 ikkiyo coye Maganu hedo diigateeti kayohuna hakkuyi giddo kalaqama lainohunni diinu kalaqeyota soote roso soote huluullo la'noommo. Sambata lainohunni Maganu kalaqaanchimma qaagiissawo barra lainohunni xaano diinu assayi noore la'nayi hee'noommo. Hattono adhanna adhama minaamanna minaannimma lainohunni xaano diinu lowo qarra kalaqate loosayi noota la'neemmona. Wona paasterno yinte gede mararsawo daninni Maganu anfoommo Maganu mannaati ninke yaannohuno lete tenne giddo karsamanna la'neemmona. Yesuusi hatteeraati isi gumulote manchu beetti daanno woyite ammana afira ikka yee lowo geeshsha dadillisawo coye coyi'rinohuna ninke kayinni Maganu qaali aana ammananke xinti'ne gumulote geya kaajjine uurrineemmo ikkinammo hasiisawo. Maganu kaa'lonke. Pastor gumulote xa'mo'ya creation, fall and the cross kalaqama uwa ወይም cubbu uwa እና Yesuusi masqala lainohunni hanni Maganu qaali yaannota avansite worattonke. Ishi xa tini goofimarchu xa'mo ikkiteyo daafira galagale yoommonta mite mite ledate hasireemmo. Balaxe hundaho hanafote Maganu noota. Umi arrishsho fultukki, umi beeddakko iima xabbukki, barra kiira jammarrikkinni Maganu noota. Hakku Magani gordonna gobba, gordonna gobbate heeraare baala kalaqeyota, kalaqaanchu iso ikkeyota, wolu kalaqeyohu nookkita, hakko daafira iso guwisi'neemmotanna isira iso magasi'neemmota hasaambummo yaate. Kalaqiyote baalu danchaho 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 yaanni tereyo. Mito mitote loonsoommo looso badhenge la'neemmote no baru tuqa. Maganuno loosiyoha loososi badhege laeyo. Laeyote danchaho. Layikki soodono mittoricho kalaqiyu gedensaanni galagale la'a danchaho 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 yaate. Leyikki barraati manna kalaqiyote kuni dancha dikkiyo mannu callasi heera callichisi heera gede dancha dikkiyo yee miyaata kalaqiyo. Dancha. Hakkuyi gedensaanni labbaahanna miyaata kalaqe gannatete wore xaa geeshsha faayyaho faayyaho xaa geeshsha la'neemmo faayyaho. Faayya ikkeyokkihu dancha ikkeyokkihu mama daye sayikki fooliishsho aana daye. Sayikki fooliishsho kalaqamu maxaafa sayikki fooliishsho la'neemmo wote cubbu eannaati la'neemmo. Maganu manna kalaqe duneyo gannatete masse woreyo hasiisaansare baala oye koye gannatete noo guma baala hasidhini gede itte yee mitto guma calla bushanna dancha leellishshaati haqqicho noona hatte haqqicho guma calla ittinoonte yinotaati la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni hamashshu sheexaanu hamashshu widoonni gede hamashshu widoonni gede daye Hewaani ledo hasaawi. Mayiraati konne guma ittinannikkihu Maganu ittinoonte yinoni yee xa'miyo Hewaani. Hewaani wolete hattoo hasaawa sheexaanu ledo hasaawate dihasiisaa hasaabbiyo yaate. Huluullama jammartino. Ee Maganu konne guma ittinanni wote reyitinanni nonke direyitinanni. Konne guma ittiniha ikkiro Maganu gedeere ikkitinanni. Maganu gedeere ikkitinanni. Hiittoore egennaamma duucha dandiitinanni ikkitinanni yaate. Hakko sheexaanu sorisiisenna hakku guma ittu gedensaanni haranchu cubbu tenne alame eino. Tenne alame cubbu eino. Addaaminna Hewaani worroonsa dargi gannatete fultaa gede assino. Danchu busha ikkiyo. Danchu busha ikkiyo. Reyo qarru wi'la hude baala noo qarri baala baalu tenne alame dayino. Goofiyo yaa dikkiyo. Taaga hunda tenne alame kalaqihu manna angasinni kalaqihu galagale tenne alame mannu cubbu korkaatinni hoogiyore baala galagale afirawo gede assate beettosi Yesuus Kiristoosa sayise uyino yaate. Masqalu daannohu hakkooti. Addaaminni umi anninke Addaamiwiinni reyo ragi'no. Layikki anninke layikki Addaami Yesuusinni hatti reyo heeshshonniwa higge soorrantino. Roome maxaafa 12 la'neemmote baalu Addaaminni reyitu gede baalu Yesuusinni heeshsho ikkitanno. Roome 2 4 la'neemmote cubbu waagi reyote. Maganu elto kayinni Mootichu Yesuus Kiristoosinni hegere heeshshooti. Reyo Yesuusi hegere heeshshora sayisino yaate. Kunnira kalaqamu uwa Mootichu Yesuus Kiristoosi masqali mittee amadameworichooti yaate. Kalaqamu faayyaho faayya koye cubbu huni uwa uwa daggu yaate. Umboonniwiinni kayisahu Yesuusi masqali. Ee mereero ee cubbu korkaatinni hoongoommore baala galagale ee Maganu ooso assiyonke. Cubbinke daafi hoongoommore baala Yesuusi masqalinni galagalle afi'noommo yaate. Na konneeti yaate hasireemmo. Paaster Maassami baxantino roduuwa wo'ma woyite Maganu assaante gede techono rosinke aana kaa'liyonke lowore ane rosiisiyoe ki'neno rosiisiyo'neta paasterino rosiisiyota ammanneemmo su'misi Maassaminoha ikko. Halaalinta tini hedo lowo geeshsha bayira hedooti. Cubbo uwanna Yesuusi masqala laeehunni yaate. Wona paasteri xaphi assiyo daafo hakkuyi aana diledeemmo. Kayi mitte shiimare maalalsiissiyoe hedo noo daafo hatte worammo'newa assireemmo. Mittu qeesichi Maganu qaali kulayi togo yii. Maganu cubbu gatona diyaanno yii. Baalanko haaro hedooti. Maganu cubbu gatona diyaanno? Mayyaate Maganu qaali togo yaanno yine shiimare huluullamummo. Kayi xawisi woyite isi ledono sumuu yinoommona mayyii Maganu cubbu gatona diyaanno. Maganu gatona yaannohu dicubbohona cubbaataamoho yii. Yaa hasirori leelleyo'ne. Maganu ayino ikke moora, soorra, shaa, sambata huna gatona yee insa danchaho taaloho yee diegennino dino yaanno. Kayinnilla Magano hunoommo, Magano uwoommo yaannoha cubbaataamo Maganu gatona yaanno yiinona Maganu baalante maassameyoha ikko. Techo xiinxallonke gumulate ane leyo Magano galanteemmo. Mootichu fajjo ikkewo daggawo lamalawa wonenummonte gede tenne kunni rosi birxichi kalaqama woyim kalaqa kalaqamu maxaafa xintimma yaannohuna gafa mitto yaannohuna daggawo lamalawa gafa lame haa'nishinkeemmoha ikkawo. Maganu baalunku galanto. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru annoomikki daafira galaxxineemmohe. Annimmakkinni agarte allaalte techo leellishoottonke, yannate yanna diruyi diro sayisoottonke, su'mikki maassamo. Xiinxallonke aana kaa'loottonke daafo paasteri ane macciishshaanonke baala maassirootto daafo su'mikki maassamo. Daggawo lamalawa xaandammo geeshsha assineemmo loosi baalu aana hee'neemmo heeshsho baalate aana mereeronke leeltayi kaa'lattonke irkisattonke gede huucci'neemmohe, banxeemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalawa xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Annu doogonna Maganu itti baxxitanno hedonke doosiwi lowo geeshsha dirridhino. Ninkendeemmo gede dikka coyi baalu macciishshalla sissanke yaataqaalu. Maganoho doogo noosi, Maganoho doogo noosi, Maganoho doogo noosi. Kaima ikko dilallote illisa danda'u giddo giirate siraara kumalu farote. Annu ille affe okkitinosi kume doogo. Kekelete sa'nanna Kaarigaru ehugo.